Hello, friend. Kecengsi kardom kadu kawe karbitis 2.0 YouTube channel long kelang arat do ana fans tame la pen pini abang la so video long nali tumhana ke than ponji la bangke self help group la suri ke batangka komantu arni sikilong zima la so update aputhak si pini nali tumhan la so video long nang than pachini pon ek po jong se nali tum la so YouTube channel la anta subscribe ne lang pote pade depin pen nali tum subscribe ikon la pen videos tame nali tum an master on share ponego karbieng long aras tame pala iknang la pen pachini iknang Tangke non la self help group la suri ke batangka kumantu sikilong jima la so puthak lang polonang la pen chethan polonang Tangke non pathek pen chethan polonang la pen lang polonang Mukhya Mantri Mahila Udyamita Abhijan pulaso scheme ke dam tang hot penangan abang fiatum jog don iglo mate apply don iglo las especially la bang SHG mate self help group atum lo La penhola soho stame thengpiarong ke pendang lok penangan government hin pen stame lahaya size stame paklem iglo la pen penana tume ke apply dun long le tum stame doi ko lang stame hala ke long le pen mate ke long tum si ke ong lo la so scheme la so la SSG mate Mukhya Mantri Mahila Udyamati Abhijan mate Lakhpati Baideo putapu pon la so scheme la pen penangan narji keding chonghong nang lo je la suri ke batangka la bangke mo hola so chiklo long po puta penangan so news long stame pipon iglo la pen ni list tame update pipon iglo la pen puthot stame pini la so video long stame nali tomhan nawan pi alam thebang la sono non ko na tarik si ki jangjima mate komantu ache close ki longjima pula so puthak si nonali tomhan stame nang than pachini ponik po Kecengsi nali tum skema men labang ke chini ikpo Mukhya Mantri Mahila Udyamita Abhijan mate Lakhpati Baideo buda pupon lapen Assam state government hin pensi ke launch pono lapen objective labang ke financial assistance lapen beneficiary labang ke female citizens of Assam state mate Assam arlo kido abang fie atum si longdon ikchot po la penali tum da screen along ta thek pon long exi women entrepreneurship afan chot lake la pen helping dak nali tum na thek pon long po 39 lakh women SHG members mate la self help group along ketu an abang phi atum lake long po la pen Kopi si abhinifit si kelong zimal la so puthas tameni like damtang hostame than pachini pon iglo la penon ke cheng si la bangke lak cap kalilo suri ke batangka la bangke ke apply dun tum an abang phu director abang phi tum along bangke chithap ikpo mat long pon po la penon la ke verify la bangke cheng pon ik bom no la pen penan ana district la pen area long stame verify pon iglo la verify tangte chatlang si so tangka bangke jangik edet lo mate chethabik edet la sila verify jong se complete thailo pulte nanglitum la suri cap ke cheng sila bangke katu kawe la ka apply dun an abang fiatum an la bangke long dun iglapo la pen puthonon lang polonang la pen dak chethan polonang je ko so adet ahotsi ka apply manalitum dak thek ponang po 18 January Pensidak cheng pono Sibsagar Jorhat Tinsukia Dibrugarh Chiraidao lapen 19 long make Majuli Lakhimpur Dhemaji Golaghat lapen 20 January 2024 Kachar Karimganj Hailakandi Karbi Anglong West Karbi Anglong Dimashau lason data 21 January 2024 labangke Bishunat Sunitpur Nogong Darang 22 January labangke Morigao Hojai lapen Udalguri lason data sidak 23 January Kamrup Metro Nalbari Tamulpur 24 January labang ke Borpeta Bongaigaon Golpora lapen Balaji daso lason pena anadim lason cheng pono ka apply labang ke hola sohud alam lo lapenon lapen hola sohud la eligibility criteria staminali tum chini pon ekpo la active SSG member lote alani tum bange jogdun long ekpo self help group member lote lapen bank account labang ke hola Aadhaar card pen killing vega bank account si alang ni tumang pidonang po lapen la sondak pena an kitok pondo nali tum thek ponong ji la pen da osomar jong si bangpli osomar polte la SC ST tum na bangta alang ni tum stame accept pon pe la pen bang la pen general mate OBC
atum polote osomarjong si bang ke thomdu polote alangli tum stami jogdu nongle pusipu ponos stami nona bang ke lagi bang pli bang pho ke do tum stami pidun laplo mate apply dun laplo la so scheme la bang ke la pen kelong ta longji la suri cap la bang ke kichengsi la suri cap la bang ke la ke apply dun an la ke 100% alangli tum long pon ikpo lapen dak do thulang benefit of mukhya mantri mahila mantri abhijan la bang ke the selected applicants for mukhya mantri get financial assistance dak 10,000 pus dak tokpon ani to stami dak thek pon long ekpo suri ke batang ka bangal la bang ke long ron ekpo the financial assistance will be transferred directly to the applicant bank account lapen applicant bank account hol ala ka apply hot ko so bank account se ki pidun mala so bank account nong sila so tangka stame jang ekpo lapen kaduka vela so scheme la bangke all assam lang pen 39 lakh abang phi atum phansi thak pon eklo lapen so scheme la bangke employment opportunities mate non la self help group atum kopini ke claim do ba longhong ka pangreng pendang lok dokan ki do tum do la sela tum han ako ansu se so a business bang so sai bang paching thur nang pupan si la government hin pen stami la so scheme bang ke launch pono la pen kipi pono la pen la suri cap long det pen phi puthot suri crep format 15,000 long pon polason thak thak bat pon bom po 30,000 la pen mo pen an le lo pulte la ke subsidy lo je adha bang tu nang po la pen adha bang ke tunang ne lo la so scheme la bang ke la pen khala so documents ke nang la bang ke aadhar card la pen domicile certificate income certificate la pen educational qualification documents la bang ke PAP dun des tame hola so nang pose pudu la pen bank account details la pen caste certificate ai hista kapre ke district long bang ke pidun nang ko yola sondo la se puthon non la an pading nam de lo je non la so suri ke batangka bang ko mantu sikilong jima pulotang te la ke February chiklosi long pon ekpo 2025 February chiklosi la pen adet la bang ke fix pon pela labang ke nilining ke repen le ki pugali lo la ke nali tum non la so video aprang ake hai himanto bisa sarma pen kapang dak pon alam thi nali tum thek ponong ekpo la pen nali tum lang egon আমি নিযুত মইনা আসনি আরম্ভ করিলো অৰুণোদয় নতুন সিলেকশন আমি আরম্ভ কৰি দিলো আৰু এতিয়া ফেব্ৰুৱাৰী মাহত আমাৰ ভেৰিফিকেশনৰ কাম 90% কমপ্লিট হৈছে আমাৰ মহিলা আত্মসহায়ক গোটেও এতিয়া 10,000 টকাকৈ বেংকত পাই যাব আৰু মাত্ৰ কেইটামান দিন ৰখিলে সব গ্ৰুপৰ মেম্বাৰে 10,000 টকা কৰি বেংকত পাই যাব ইয়াত সেলফ হেল্প গ্ৰুপৰ মহিলা কিমান আছে হাত দাঙক SHG মহিলা কিমান আছে আজি আপোনালোকে ভেৰিফিকেশন কমপ্লিট হৈ গৈছে ফেব্ৰুৱাৰী মাহৰ ভিতৰত আপোনালোকে 10,000 টকা পোৱা আৰম্ভ হৈ যাব এটা একাউণ্টত 10,000 টকা আপোনালোকৰ সোমাই যাব ইয়াৰ লগতে আপোনালোকে